Rafn Jónsson. 13. lestur, 12. kafli, átaka tíma. Það fór ekkert á milli mála að Helgi H. Jónsson var að fréttastjóri felldi engin tár yfir þeirri stöðu sem ég var komin í eftir svefnið málið. Þvert á móti hlakkaði ég honum. Hann ræti málið aldrei við mig og ég vissi til dæmis ekkert það þegar hann var kallaður á fund siðanefndarinnar. Aldrei ræti hann heldur það hvernig málið bar að, en hvítvoði jafnan sjálfan sig af því að hafa komið því af stað. Það var deginum ljósar að trúnaðarbresturinn á milli okkar var orðinn algjör og það hafði slæm áhrif á andrúmsloftið á fréttastofunni, svo og á andlega heilsu mína. Bæði konan mín og margir vinir hafa seinna sagt að það hefði verið hörmung að horfa upp á mig sökum þess hver niðurdregin ég var og uppburða lítill. Helgi H. Jónsson hefði boðist til þess að segja af sér sem var að fréttastjóri eftir að við töpuðum fréttatíma slagnum. Þá hafnaði við því og sagði ummæli hans á fundinum sem áður er sagt frá hefðu verið slys og það var ekkert sem réttlæti það að hann sagði af sér sem var að fréttastjóri enda hafði hann aðeins gengt þeirri stöðu í skamman tíma. Nú kallaði hann á minn fund og sagði við hann að ég hefði á sínum tíma hafnað boði hans um að láta af starfi var að fréttastjóra en ég myndi taka slíku boði núna. Hann tók þetta óstund upp og taldi engan grundvöll fyrir slíku. Við ættum að geta slegið strikið yfir þessum líðværi og snúið bökum saman við uppbyggingu fréttastofunar. Við sátum lengi á fundinum og rættum þetta fram og aftur. Það var sama hvernig málunum var komið, hann fjelst ekki á að hætta. Í hvaða einhver fyrirtæki sem er, myndi yfirmaður einfaldlega hafa sagt upp starfsmanni sem hefði ekki lengur trúnað hans, en ég taldi þetta ekki svona einfalt vegna þess að Helgi H. var opinber starfsmaður. Síðar komst ég að því að mér sjálfum var sagt upp að það þurfti ekki einu sinni ávirðinga við til þess að ég gæti sagt Helga að fara. Ég fór að rætti málið við Pétur Guðfinnsson. Hann gerði sig grein fyrir því að samstarf okkar Helga var nánast ekkert. Pétur taldi að það væri ekkert sem hægt að gera í málinu. Dag nokkur þegar ég kom á skrifstofu mína lá stór og þykk brún mappa á borðinu hjá mér. Þegar ég opnaði hana rakst ég á fundargerðir frá nefnd sem starfaði í tengslum við 200 ára ammali Reykjavíkur borgar og kölluð var fegrunar nefnd. Í fundargerð frá 13. mæ 1986 kom fram að Helgi H. Jónsson hefði mætt á fund nefndarinnar fyrir hönd kynningarþjónustunnar HF en hann var einn af eigendum þess fyrirtækis með áætlun kynningarmál og auglýsingar vegna fegrunar viku sem átti að vera vorið. Þegar þetta gerðist var hann nýlega komið til starfa á fréttastofunni. Við liðan að þessu skjali var heft afrit af frétt sem hann hafði sjálfur flutt 10. mæ af hreinsunarviku í Reykjavík. Því ég fór að fletta í gegnum skjölin kom í ljós að bunki af fréttum ásamt fleiri fundargerðum sem sýndu að Helgi H. hafði jafnframt því að vera fréttamaður hjá sjónvarpinu verið ráðgjafi fyrirtækisins hjá fegrunar nefnd en þarna hafði verið gerður samningur sem fól í sér háar upphæðir á aðra milljón króna. Samfara þessu hafði hann komið með hugmyndir að fréttum á fréttafundi sem allar tengdust hreinsunar og fegrunar átaki Reykjavíkur borgar. Ég myndist þess að voru 1986 hafði Markus Örn sent mér bref þar sem afrit var af slíkri fundagerð frá fegrunar nefnd en Markus var þá formaður afmælisnefndar Reykjavíkur borgar. Með fundargerðinni var nóta frá Markusi þar sem stóð: Yngvi, hvað er þetta? Ég fór með þetta inn til Helga H. og spurði hann hvað þetta væri en hann svaraði því strax til að þetta veri löngu búið. Ég myndi hann á það þegar ég hafði ráðið hann í ársbyrjun hefði Markus gert það að skilyrði að hann hætti öllum störfum fyrir kynningar þjónustuna. Ég hugsaði ekki meir máli þá. Það hvarflaði ekki að mér að Helgi hefði óhreint mjöl í pokahorninu en þegar ég horfði nú á skjölin blasti við vísbending um að vararéttarstjórinn kynni að hafa beint eða óbeint misnotað aðstöðu sína gróflega með því að þjóna tveimur herrum, annars vegar kynningar þjónustunni og þykja laun fyrir og hins vegar sjónvarpinu með því að koma á framfæri fréttum af störfum nefndarinnar og því sem hún var að vinna að. Að sjálfsögðu gat þarna verið ágætt fréttaefni að ræða og mál sem sjálfsagt var að segja frá. En menn geta rétt ímynda sér hvort fegrunarnefndar menn hafi ekki talið mikinn fengi því að hafa fréttamann sjóma sem upplýsingar og kynningafulltrúa sinn. Ég kallaði Helga H. Jónsson enn til mín og var slegin yfir því sem lá á borðinu hjá mér. Ég ýtti möppinu til hans og bað hann skýringar. Helgi blaðaði í möppinu og varð öskugrár í framan. Sagði síðan að þetta verið löngu liðin tími. Hann hefði verið búin að taka þetta verkefni að sér fyrir kynningarþjónustuna og hafði orðið að ljúka við það. Það hefði ekki verið óheiðarleiki að sinni hálfu þó hann hefði lokið verkefninu og allar þessar fréttir væru í fullu gildi og ættu rétt á sér. Ég sagði engin efaðist að fréttirnar hefði átt rétt á sér en spurði hvort að hefði ekki kvartlað að honum að það væri miklar hagsmuna árestra sem hann stæði frammi fyrir. Að vera starfandi fréttamaður hjá sjónvarpinu og jafnframt í störfum sem kynningar fulltrúi hjá fyrirtæki sínu. Hann sagðist ekki gera þetta lítið svona á máli.
Þess vegna verður mörg dæmi að fréttamenn vissu í gegnum tengslin við fyrirtæki eða mennum fréttir sem þeir kæmu á framfæri. Þess væru mörg dæmi að fréttamenn vissu í gegnum tengslin við fyrirtæki eða menn fréttir sem þeir kæmu á framfæri. Þetta mál væri þannig vaxið. Sér hefði fundist það ágætt mál að geta bent á fréttirnar á fréttafundinum. Páll Magnússon var starfandi fréttastjóri vegna veikinda minna þegar þetta gerðist og ég spurði hann til þessa máls. Hann kvaðast minna þess sérstaklega frá þessum tíma að Helgi hefði verið afskaplega yfir með að koma með hugmyndir um að vinna slíka frétti sjálfur eða koma þeim á framfæri til að aðrir gerðu þeir. Hann sagði það að það hafi verið mjög ábyrgandi hversu Helga var í mun að koma þessum málum á framfæri. Ég sagði Helga, ég tryði ekki, hann hefði ekki gert sér grein fyrir því að þarna kynnaði verið grófa misnotun á aðstöðaræða og bað hann í ljósi þess að segja upp störfum sem var að frétta stjóri. Ég sagðist ekki vilja hafa hann í hliðina mér. Helgi bað hann frest þangað til að hann væri búin að tala við útvarpsstjóra, en hann var erlendis er máli kom upp. Hvaðist Helgi ætla að gefa honum skýringar? Félst ég á strax að veita honum frestin en lagði málið hins vegar fyrir Pétur Guðfinnsson og Ingimar Ingimarsson. Ingimar hlóa þessu og sagðist minnast þess að á fréttastu út að sinns hefðu menn setið og skellir hlegið eftir að Helgi var ráðinn til sjómasins og þeir sáu fréttir tengdar kynningarþjónustunni renna eins og heitar lumur í gegn hjá hún okkur. Fréttum sem hafði verið hafnað að fréttastu út að þegar Helgi var við starf þar. Ég horfði á Ingimar og spurði hvort það væri satt að þeir hefðu setið og hlegið að Helgi og Jónsson var að misnota aðstöðu sinni í orðvarpinu. Já, svaraði Ingimar. Við hugsuðum bara með okkur hversu bláir þið væruð. Þegar Markús Örn kom frá útlöndum átti Helgi fund með honum og í framhaldi af honum skrifað hann mér bréf þar sem hann sagði að hann hefði lagt sín mál fyrir útvarpsstjóra og skýrt afstöðu sín og útvarpsstjóri teldi enga ástæðu til þess að hann segði af sér stöðu varafréttastjóra. Þetta var sem er vægasagt einkennilegar málalyktir og sinnaskipti hjá útvarpsstjóra og þar sem hann hafði áður vakið athygli mína á störfum Helga fyrir kynningarþjónustuna. Þegar þær staðreyndir blöstu við að þarna hefðu orðið alvarlegir hagsmunaárekstrar þá vildi útvarpsstjóri ekki aðhafast. Þeir leitað eftir áliti Markusar á þessu sjálfur, svaraði hann einu saman til. Hann sagði ég hefði ekki aðhafast í málinu þrátt fyrir viðvörun hans og ekki látið það til mín taka sem yfirmaður Helga með því að árétta skilyrðin fyrir ráðningu hans og aldrei veitt honum áminningu. Hvað þó að grípa til róttækra ráðstafana eins og ég vildi nú gera? Þvert á móti hefði ég fastræði Helga skömmu síðar og síðar haustið 1986 gert hann að vara hrétta stjóra. Hann hefði fallist á þau tilmæli mín þrátt fyrir að hann hefði varandi við eindreið við. Nú var ég gildi starfsanningur sem við Helga sem ekki verið hægt að breyta. Markus sagðist hafa horti við fyrir málsins og teldi enga ástæðu til aðgerða. Þessi röksend útvarpsstjórans fannst mér einkennileg og benti honum á að þegar hann hafði sendt mér þessa einu fundargerðum vorið þegar ég farið með hana til Helga og hann þá fullvissa mig að störfum hans fyrir kynningar þjónustuna verið lokið. Það hefði ekki verið ástæða til þess að gruna hann gresku en máli líti að horfa öðru sér við þegar staðrendirnar lægja á borðinu. Ég spurði Markus síðan hvort að ekki verið hægt að fá úrskurð til dæmis hjá siðanefnd blaðamannafélagsins. Því hafnaði hann algjörlega en benti mér á að hver sem er væri gæti leitað álits nefndarinnar og ef ég vildi gæti ég gert það sjálfur. Hann gaf þó ótvír eftir kynna að hann teldi þá leið ekki gæfulega fyrir mig. Það var komið fram í desember og farið að líða jólum. Ég hafði tvö skrifleg bréf frá Kvíetri Guðfinnsinni að Helgi H. Jónsson nýti fyllsta trösts útvarpsstjóra og sín þráttur eru þau plögg sem fyrir lágu og að mat yfir stjórnar sjónvarsins væri að engar sannanir væru áverðingar í starfi og við honum yrði ekki hróplað. Ég gat því í raun lítið gert. Mér fannst einkerlegt að yfirmenn mínir sem vissu að starfsandinn á fréttastofunni var slæmur vegna þessa máls skildu ekki gera þær ráðstafanir sem þyrfti til að bæta ástandið og standa við bakið á mér. Sérstaklega vegna þessa nokkrum dögum áður eða í nóvember lagði Helgi fram skriflegt uppsagnarbréf sem útvarpsstjóri skipaði fyrir að yrði hafnað. Sú skipun var mesta trausts yfirlýsing sem Helgi H. gat fengið. Ég varð að kyngja því að Helga áfram sem var að hrétta stjóra. Ég var búin að ræða við Helga í Helgason og byrði hann að taka við stöðunni ef og þegar Helgi færi en sá nú að ekkit slíkt myndi gerast. Eftir að var ráðfært mjög vinni mjög fyrirlega treysti ég mér ekki og þá fyrst og fremst út af orðstýr fréttastofunar til að kæra Helga fyrir síðanefndinni og geta mig grein fyrir því að þetta væri betra að reyna að vinna því að fara til Helga að við snérum bökum saman og ég vissi full vel að skammt væri í rýtingin í erminni hjá honum.
Ég bauð Helga síðan út að borða til að ræða málin í held og spurði hann hvort hann væri tilbúinn til þess að við stæðum sameiginlega að því að fá siðanefndina til að úrskurða um málið í trúnaði og sætt okkur síðan við það sem frá nefndinni kæmi. Helgi kvast vilja hugsa málið og daginn eftir senda hann mér bréf þar sem hann sagði að hann sæi engin samgirnisrök fyrir því hann yrði við þeim tilmælum sem ég hefði lagt fram óformlega umfjöldun siðanefndarinnar að annar aðila. Málið hefði þegar verið afgreitt af útvarpsstjóra og framkvæmda stjóra sjónvarpsins. Ég hafði nú aðeins þann kost að leggja kæru fyrir siðanefndina eða láta málið algjörlega niður falla. Ég hugsaði málið og mata þannig að ef ég kærði myndi geta skapast enn eitthvað umtal um fréttastofuna og fann gerlega að það myndum við ekki þola. Fjórum mánuðum áður en mál Helga H. kom inn á borðið til mín hafði ég fengið samþykkt útvarpsstjóra fyrir því að Guðni Bragason yrði ráðinn varar fréttastjóri erlendra frétta. Guðni var afburða fréttamaður og einnig frábær fréttalesari. Maður sem hafði óskorað og maður sem hafði yfirbragð og fas sem gerði það að verkum hann naut óskoraðs trausts og virðingar áhorfenda. Guðni hafði fengið tilboðum að taka við blaðafulltrúastöðu hjá flugleiðum en sagði mér að hann hefði ekki áhuga á því og vildi ekki yfirgefa fréttastofuna. Hann var í reynd starfandi yfirmaður erlendra frétta og hafði unnið mikið starfið undirbúning okkar að fréttaskiptum við Evrópustöðvarnar EBU og því var ekki meðlilegt að hann hefði áhuga á frekari frama innan sjónvarpsins. Í rætti málið við Markús Örn og sagði hann að við mættum ekki verið nokkur mun missa Guðuna. Markús var sammála mér og eftir nokkrar hugleiðingar og bréfaskipti fjallst hann á tillöguna. En það fylgdi skrítin bakvöld skamrifi. Í bréfi sem Markús Örn skrifaði mér að tilkynna samþykki sitt fyrir því að Guðuni yrði varafréttastjóri erlendra frétta fylgdu eftirfarandi skilaboð. Í afliða þessari nýju skipan breytist starfseti Helga H. Jónssonar í vararfréttastjóri innlendra frétta. Hann fyrsti staðgengill fréttastjóra í samræmi við nánari skilgreiningu sem sett hefur verið fram í bréfi þínu 19. október. Auk þess hefur vararfréttastjóri innlendra frétta umsjón með fréttaöflunarkerfi sjónvarpsins innanlands, annast samskiptið við fréttaritara þess úti á landi og kvikmyndatökumenn. Hann vinnur að tillögugerðum framleiðslu fréttatengdra innlendra þátta í samráði við starfsmenn fréttastofu og fulltrúi fréttastofunar á fundum dagskrárstjórnar ríkisútvarpsins þegar þau mál eru sérstaklega til umfjöllunar. Þeir fundust þessi boð afar annarleg. Á þetta hafði ekkert verið minnst í samtölum okkar breytingar á fréttastjóra kerfinu. Þar þetta voru ekkert að mitt mála að útvarpsstjóri var að enn einhliða að skerða mjög starfsvið mitt sem fréttastjóri en öll þau atriði sem talið voru upp hafði verið undir yfir stjórn minni. Ég lét á kyrt liggja þar sem mér var mikið í munar og Guðna sem var að fréttastjóra erlendra frétta en skrifaði Markúsi og sagði í því bréfi að ég féttist á breytingar á starfsviði var að fréttastjóra en ekki að Helgi H. Jónsson gengdi því starfi heldur vildi ég fá Helga E. Helgason. Samfara þessum málum stóð harður slagur fjármál fréttastofunar. Þegar ég kom til starfað að loknu sumarleyfi sneri ég mér að fullum krafti að því að undirbúa 50-dags opnununa en hún var ákveðin 1. október. Ég skrifaði Guðbjörgu starfsmannastjóra bréf þar sem ég fatti að það möguleika á fjölgun fréttamanna vegna aukningarinnar. Nokkrum dögum síðar fekk ég afrit af bréfi frá útvarpsstjóra til Ingimars Ingimarssonar, Guðbjargar og Ólafs Jónssonar, hagfræðings þar sem þau voru skipuð í starfshóp til þess að gera úttekt á skipulagningu og starfsháttum á fréttastofu og í því bréfi sagði að hafa mætti samráð við fréttastjóra og aðra starfsmenn eftir því sem þurfa þetta. Ég hafði ekki á móti því að slík úttekt er í gerð enda töluvert mikil röskun sem fylgir því að hafa einnig opið á fimmtudögum. Ég gerði ráð fyrir því að ég myndi vinna náið með þessu fólki og að til mín yrði leitað. En reyndi var svo að engin nefndarmanna sá nokkur sinni ástæði til þess að ræða við mig. Ingimar fór hins vegar eins og grár og köttur fréttastofuna og talaði við hin á þessa, en í hvert skipti sem hann sá mig fór hann undan í flæmingi og var mjög flóttalegur. Hér stóð ég því enn fram fyrir enn einu atvikinu, einu tilvikinu þar sem útvarpsstjóri var að taka ákvarðanir meiri háttar mál sem vörðuðu fréttastofuna, án þess að hafa rætta við mig einu orði. Það var orðið með þvílíkum ólíkindum að ég hafði farin að kvíða því að koma í vinnan á dag hvern að mín biði umslag merkt útvarpsstjóra sem innihaldi eitthvað boðskap sem kæmi eins og þrumu úr heiðskíru lofti. 30. og 1. ágúst voru okkur síðan birtar niðurstöður nefndarinnar og var kjarninn sá að fjöldi fréttamanna ætti að vera óbreyttur þrátt fyrir aukin verkefni.
Vaktir fréttamanna áttu að vera styttri, taka áttu upp nýja vakt innlendra fréttamanna og kveðið á að fréttastjóri og varafréttastjóri skildu í sameiningu annast allan rekstur fréttastofunar. Þeir áttu ekki að ganga vaktir, heldur skipta með sér verkum og þess skildi gætt að annar þeirra væri ævinlega við til þess að annars daglega stjórn fréttastofunar og tengsl við yfir stjórn og aðrar deildir. Lagt var til að starf fréttamanns í Kaupmannhöfninni lagt niður um mitt ár 1988 og að starf fréttamanns og Akureyri yrði breytt í fast starf innlend fréttamanns þegar staða losnaði á fréttastofunni. Nú skildi aðeins einn fréttaprodúktent vera á vakt í stað tveggja áður og öll aðstóð við fréttavinnslu, svo sem eins og þýðingar og lektarar aðstóð, falla niður í nema þjónusta veður fræðinga. Þá átti að sameina íþróttadeildir sjónvarps og útvarps. Greinagerðin var upp á 8 síður. Ég nefna margt í ákvætt en annað var vart hægt að setja sig við. Þetta þýtti í raun verulega niðurskurð á mannafla fyrir utan það að nú bættist sjöundi útsendingadagurinn við. Ekki er ástæða til að fara út í nákvæmar útlistingar á þessum breytingum en miklar og harkalegar umræður urðu um málið á fréttastofunni og menn áttu erfitt með að sætta sig við að bæta við sig heilum útsendingar degi jafnframt því sem fréttamönnunum var fækkað. Eftir miklar umræður og í ljósi þeirrar erfiðu fjárhagsstöðu sem blasti við, samþykktu starfsmenn fréttastofunnar að taka á sig tímabundið 50-dags opnununa án þess að mannafli yrði aukinn. Eins og það var alveg öð áhersla á að fá einn mann til viðbótar á í erlendur fréttinnar frá og með 1. oktober en þá áttu að hefjast móttökur á efninu frá EBU. Jafnframt var samþykkt að reyna að fækka aðstoðarfólki eins og mögulegt væri en fréttamenn höfnuði hins vegar algjörlega þeirri kröfu að þeir tækja sér þýðingar á erlendu fréttinum og töldu að það byrði hættunni heim ef þýðendur væri ekki áfram við störf. Við lögðum áherslu á að við værum tilbúin að taka okkur aukin og metnaðarfull verkefni ef við fengjum til þess fjárhagslegt svigrúm. Bentum við þá á ákvörðun yfirstjórnar að auka útgjöld fréttastofunnar 10-11 milljónir króna með aðild að EBU. Í samtölum við útvarpsstjóra og Pétur Guðfinnsson hafði ég lagst gegn þessari aðild. Ég taldi það ekki rétt að við bættum á okkur svo þungum böggum meðan fjárhagsstaðan væri eins ströng og raun bara vitni. Þeir voru hins vegar þegar búnir að taka ákvörðunina. Komið það fram til að að tekin yfir þáttur fyrir fréttir og lögatum sem kalla átti brotið til mergjar. Útvarstjóri vildi að fengnir yrðu utan að koma til menn til að sjá þættina. Við höfnum því algjörlega og töldum frálegt að utan að koma til menn yrðu fengnir til að sjá þætt og við fréttastofuna. Ég sendu frá okkur álegtum þar sem sagði að fréttastofan tæki ekki til greina ráðningu manna í þætt og sínum vegum en það er með þökkum góðar ábendingar. Við vissum að Ingimar hafði þegar talaði menn út í bæjum að þeir tækju að sér umsjón með þessum þætti án þess að rákast nokkuð við okkur. Var þetta mikið hitamál í umræðunum fréttamannanna og þótti okkur það að vera eitt skýrasta dæmi þau óheilindi og þau óheiðarlegu vinnubrögð sem Ingimar ástundaði. Eftir langan og gaglegan fund sem Pétur Guðfinnsson stýrði daginn áður en hann fór erlendis var niðurstaðan svo að fréttamennirnir skildu sjá þáttinn og kalla sér til aðstoðar sérfræðinga og aðstoðarmenn eftir því sem þurfa þætti. Ingimar lét hins vegar ekki staðar numið og lét prenta dagskrárkynningu sem send var til allra sjónvarpsnotenda þar sem tilgreindi voru utanakomandi menn sem umsjónarmenn þáttanna. Hann hélt til streitu því sem hann hafði haldið fram á fundinum en verið hélt þar og Pétur Guðfinnsson hafði tekið af skarið með tilhörunina. Það átti heiftarleg bræði ríkjandi á fréttastofunni þegar umrætt kynning kom fram en það var að morgni 1. oktober. Fréttamennirnir neituðu að hefja störf fyrir en úrslit væri fengin í málinu. Ég hefði samband við Ingimar og sagði honum að það væri verkfall á fréttastofunni út af málinu. Ingimar náði sambandi við Markús Örn sem staddur var erlendis og komið til að skila bóðum við skildum var okkur á því að grípa til róttækra ráðstafana. Tími leiði fram að hádegi en þá fór fólki svo litið að renna reiðin. Ég bent á að þótt Ingimar hefði gert þetta í fjarveru Péturs væri okkur óhætt að treysta því að Pétur stæði við það sem hann segði. Það hefði hann alltaf gert. Við skildum líta á þetta sem ómerkilega tilraun Ingimars til að koma sínum málum fram. Saminu var ályktun og hún sendi til Ingimars og jafnframt afrit til Markúsar. Þar sagði því. Fundur starfsfólks á fréttastofu sjónvarpsins haldinn 1. oktober 1987 lýsir furðu sinni á röngum og ónákvæmum upplýsingum í kynningarþættum vetradagskrá sjónvarpsins sem sýndur var mánudagskvöldi 30. september og einnig í prentuðum bæklingi sem ætlunin að dreifa inn á öll heimil í landinu. Engin samráð verið höfði fréttastjóran í fréttamönnum þegar atriði kynningunni sem lútað hlutdeild fréttastofunar í vetradagskránni. Fundurinn ítrekkar það samkomulag sem gert var við Pétur Guðfinnsson framkvæmdastjóra 2004. september að fréttir og fréttatengdir þættir og mannaráðningar í þá séu á vegum fréttastofunar en engra annara. Við svo búið hófu menn störf aftur.
Já, Pétur kom heim staðfest enn það samkomulag sem gert hafði verið og setti ofan í við Ingimar en við fréttum það síðan að útvarstjórinn hefði sagt við Ingimar eftir að hann hefði matað hann á sinn hátt að ef verkvætt er það að ræða og fréttaútsendingin er það ekki með eðlilegum hættu kvöldið er þú allir starfsmenn fréttastofunnar reknir á einu bretti. Ég spurði Markus Örn aldrei að því hvort þessi orðrómur hefði verið réttur eða eitt af hugarfóstrum Ingimars. Það hefði væntanlega orðið sagði til næsta bæjar ef útvarstjóri hefði rekið alla starfsmenn fréttastofunnar í einu. Fimmtudaginn 1. október 1987 lauk þeirri hefð að Íslendingar hefðu frí frá ríkisjónvarpinu á fimmtudögum. Stöðu 2 hafði þá í heilt ár verið einum hítuna á fimmtudögum og ekkert vandamál því sú horfun sem stöðin fékk þá átti mikinn þátti að byggja upp það stórveldi sem hún er nú orðin. Næsti slagur hófst fljótlega upp úr þessu þegar fjárlega gerðin fyrir árið 1988 kom upp á yfirborðið. Eins og fram hefur komið áður hafði ég í janúar 1987 lagt fjárhagstillögur fyrir Markus sem hljóðið upp á 65 miljónir króna. Lokatölur höfðu orðið tæpar 80 miljónir. Nú bar svo við að sú upphæð sem útluta átti til fréttastofunar fyrir 1988 var upp á 60 miljónir króna og það þótt við hefðum bætt á okkur 10 miljónir króna bakka vegna þáttökunar í EPU. Meðan við staðrendi málsins 1987 hefðu útgjöldin átt að vera 100 miljoni króna árinu 1988 en þarna var kerfið í öllu sínu almætti búið að finna út tölu sem átti að vinna eftir sem hljóðaði upp á næstum helmingin lægri upphæð. Ef þessi áform hefðu komist í framkvæmt hefðu við getað starfað saman í júní, starfað fram í júní og þá lokað fréttastofni. Allir vissu vandulega að það er ekki möguleiki að þess að tölu stæðust en sáttan átti að pressa okkur á deildarstjórana að vinna eftir þessum ramma. Ég fekk bréf frá Pétur þetta síðustu vikunum í nóvember. Ég átti að gera tillögur útgerð fyrir 60 miljónir króna árið 1988. Ég lá yfir fjármálunum í heila viku og fekk að reikningslega úttekt og ráðgjöf frá Ólafi Jónssyni hagfræðingi. 30. október svaraði ég Pétri skriflega og sagði að niðurstaða mín væri sú að hann hefði falið mér óvinnandi verkefni. Alla vega hefði miðað verið við þar forsendur sem fréttastofunni var ætlað að vinna eftir og því sem búist væri við af okkur. Ég taldi nauðsynlegt að fá að vita til hvers væri ætlast af okkur og þá fyrst væri mögulegt að fara í raun hafa áætlanagerð sem hægt var að vinna eftir. Ég benti á árið 1988 erði launakostnaður á fréttastofunni 40 milljónir. EPU-aðildin kostaði 12-14 milljónir og þar með væru peningarnir uppurnir. Ég sagði í bréfinu, ég hefði hvorki löngu nýjan ennu til þess að setja upp einhverja skáldaðar tölur sem ekki verið neinu samræmið við staðreindir og sem ég þyrfti síðan væntanlega setna að súpa segið á opinberum vettvangi. Þetta sagði ég af því að töluverðar umræður höfðu orðið í fjölmiðlum það hversu mikið einstakar deildir sjónvarpsins hefðu farið fram úr áætlun og þótti það renna stoðum undir að fjármálastefnan væri óábyrg en aldrei litið til þess að áætlanirnar voru hókus-pókus áætlanir plagg sem fyrst og fremst var ætlað til að slá ryki í augu sjálfs, síns og annarra. Ég sagði í bréfinu til Péturs að ég gerði mér grein fyrir því að Ríkisútvarpið gæti ekki endalaust gengið með því að auka yfirdrátt sinn í Landsbankanum eða hjólauna deild ríkisfjöhirðis en ég sagði þar ég treysti mér ekki til þess að tilkynna fréttavinnum svo hrikalega niðurskurð sem við blasti en vinna þetta út frá þeim tölunum sem í áætluninni voru. Ég sagði að hann yrði sjálfur að gefa mér nýjar forsendur sem ég gæti unnið eftir. Vitanlega gerði ég mistök með því að skrifa þetta bréf. Auðvitað átti ég að taka þátt í þessum heimskulega leik kerfisins og fylla síðan einhverja tölurinn í ramman og halda að síðan áfram að reka fréttastofun á sama hátt og áður og kosta því til sem þurfti til að afla frétta á efnis. Ég hætti mér út að hála braut þegar fólk Pétri að taka fram mér kaleikinn og koma með tillögur. Það væri æra óstöðun að rekja þau makalusu bréfaskrifum sem fórum við okkar á milli en niðurstaðan var sú að við fengum fjárhagsáætlun upp á 65 milljónir króna sem allir vissu ekkert við var í. Raunin mun hafa verið svo að þeir eru upp að vera búið að eða í júli loka þessu ári og enn gengur vitanlega fréttastofan. Við á fréttastofunni ákveðum að láta okkur hafa þetta, niðurskurður var óhjákvæmilegur bæði í mannahaldi og öðru sem óneitilega kom niður á gæðum framleiðslunar. Það hefur vafalaust ekki fara fram hjá neinum sjónvarps áhorfanda hvernig mátturinn var dregin úr fréttastofunni og möguleikum hennar var að vera öflugasti fjölmiðill landsins. Þegar þessu var lokið í desember byrjun var ég búin að fá nóg. Tilhugsununum það að sitja yfir fjárvana fréttastofu og þræla út þeim að fáu hræðum sem þar voru og geta á engan hátt fullnægt þeim metnaði sem ég hafði yfir hönn fréttastofunar var mér óbærileg.
Já, hvað að fara með fjölskylduna í viku frí til Flórída, en áður fór ég á fund til Markusar þar sem ég ræddi málin fram og aftur. Og ég sagði honum að starfslöngun mín væri að hverfa og þegar ég kemi heim vildi ég setjast niður með honum til að ákveða daginn sem ég stæði upp úr stólnum. Til þennan fund var fargið að mér rétt. Ég sagði einkunni minni að ég væri búinn að tilkynna Markusi að ég ætla að hætta fljótlega næsta ári. Ég hvíldist vel í sólinni á Flórída og þegar ég kom heim sagði ég mínu fólki frá því að ég stendaði að hætta fljótlega á næsta ári og ákvörðun er tekin upp úr áramótum. 17. desember fekk ég bréf frá Markusi þar sem hann vildi fá staðfestingu á þeim skilningi sínum ég hefðist láta af störfum sem fréttastjóri þar sem hann þyrfti að gera vissar undirbúningsráðstafanir tímanlega vegna ráðninga í svo mikilvæga stöðu sem fréttastjóri stöðuna. Hann áskaði eftir því að ég leti vita við fyrsta henduleika hvaða tímasetningu ég hefði í huga varðandi starfslok. Þennan sama dag barst sú saga út að búið var ákveða Sigrún Stefánsdóttir tæki við starfi fréttastjóra. Ég kom heim að hafði beðið mín afrita bréfi sem útastjóri hafði skrifað Pétri þar sem hann sagði að Sigrún Stefánsdóttir væri komin til Íslands alkomin og hefði áhugað að starfa fyrir sjónvarpið. Markus hafði orðrétt í bréfinu. Ég tel það mikið lán að fá slíkan afburða starfskraft í vinnu á nýjan leik og vil að henni verði falin störf á fréttastofu þar til annað verður ákveðið. Sem kunnugt er standa fyrir dyrum töluverðar breytingar á starfsmannahaldi í fréttastofu og vil ég að Sigrún gangi inn í fyrstu stöðuna sem þar er laus, vinni fréttir og lesi fréttir samkvæmt að nánari ákvörðun. Það var eins og springu þegar verið rappað inn í fréttastofuna þegar orðurómurinn var Sigrún eftir að taka við stöðu minni fast. Hver af öðrum komu starfsmennindi til mín og sögðu að kemur getið greina í yfirgefið fréttastofuna núna og skilda henn eftir í höndum Sigrúnar Stefánsdóttur. Ég yrði! Hvað sem á gengi að breyta ákvörðun minni og sitja áfram sem fréttastjóri. Menn lofuðu því. Menn lofuðu því að myndu snúa saman bökum og styðja mig í kvívetna ég fellist á að hætta við áfram mín. Það kom mér raunan mjög mikið og óvart að fólk geti bregða svo harkalega við og brosti ég með sjálfum mér. En þegar ég fann hversu mikil alvara var á ferðum og ég vissi að Pétur Guðfinnsson gat ekki hugsa sér að Sigrún tæki við starfinu, fór ég að hugsa málið betur og 22. desember tók ég ákvörðun að hætta við að hætta og skrifaði Markusi svohljóðandi bréf. Vegna bréfstíðins frá 17. desember um hugleiðingar mínar um starfsloki og sjónvarpi vil ég tjá þér að ég hef algjörulega fjallið frá þeim hugmyndum og hyggjast gegna störfum fréttastjóra sjónvarps áfram af fullum krafti en þeir ljóst að mikið og samstillt átak þarf til að halda upp í öflugu starfi við þröngar fjárhags aðstæður. Á fundi þínu með starfsmönnum fréttastofu í haust kom fram fullt traust á mín störf eins og þú eru opinberlega greint frá. Ég vonast til í framhaldi af okkar samræðum að eiga þitt traust. Fundurinn sem ég vitna þarna til hafði verið haldinn í október vegna þess ástand sem ríkti milli okkar að Helga H. Jónssonar. Þetta var 3 klukkustunda fundur og Markus gekk hart fram í að fá fréttamennina til að tjá sig ómögulega heit mín. Allir starfsmenn að Helga H. og Ólafi Sigur undarskildum lýstu trausti á mig og fór Markus með þann borðskap. Þegar ég var búin að taka ákvörðun að vera áfram ákvæði að reyna að slá strik yfir deilur okkar Helga og á Þorláksmessu skrifaði honum bréf þar sem ég sagðist falla frá öllum ásökunum að hendur honum varðandi störf hans fyrir kynningarþjónustunum og tæki áskorun hans um að við snerum bökum saman og störfum að aðleflega máleinu fréttastofunar. Ég færði honum sjálfur bréfið og óskaði honum að fjölskyldu hans gleðilegra jóla. Þar með var þessu storma sama haustir lokið og nýtt ár framundan og þótt ég hefði miklar efasendur réttmæti ákvörðunar minnar að hætta við að segja upp störfum, þá ákvað ég að þreyja Þorran eitthvað áfram og sjá hvað okkur liði ágengt með þær aðstæður sem við höfðum. Árið 1987 leiði aldana skaut og árið 1988 hóf göngu sína. Á 13. heldum við upp á afmæli Yngra sonar okkar, með jólasveinum, álfabrennum og tilheyrandi gleðskap og eftir mikil og erfið átök liðins árs virtust málin í sæmilegu horfi. Ég var búinn að gera það upp við mig að láta ekki allar bréfaskriftirnar og undirjóðurinn sem í gangi var hafa alvarlega áhrif á mig. Ég ætlaði einbyttu mér að því að reka fréttastofun og hafa hana öfluga. Sannleikurinn var samt sá að mér hundleitist í starfinu. Ég fann það fljótlega upp á áramótum þegar ég fann mína fimm vinnudaga, tók mér frí helgar, að ég tók starfið hvorki eins nærinni mér, nýja eins alvarlega og ég hafði gert. Auðvitað hafði það sín áhrif á rekstur fréttastofunar. Það var búið að taka okkur margt fólk. Gunnar Kvaran hafði verið ráðinn aðstoðar framkvæmdastjóri útvarpsins í stað Boga Ágústssonar sem varð blaðafulltrúi flugliða. Ólína Þorvarðardóttir var farin í 6 mánuða orlof og Edda Andrésdóttir komin í fæðingarorlof. Við fengum ekki fólk í staðinn og þeir sem eftir voru urðu að bæta á sig þeirra störfum. Samt stóðum við okkur skolli vel.
Tilfinningar mínar voru svipaðar þeim og ég ímynda mér að séu hjá laxi sem verið er að þreyta. Það er lína í honum sem er sterk og engin hætt á honum slitni. Smátt og smátt kemur heldóðin yfir. Smátt og smátt kemur heldóðin yfir hann og leikurinn getur ekki endaðinu á einn veg. Það voru áfram hörð átök út af kjaramálu. Næst afrek yfirstjórnarinnar var að rjúfa samkomulag sem að verið hefði gildi frá því í september 1985 þegar ég tók við störfum greiðslur vegna Kastljóss og sjónar fréttaþátta fréttalesturs og annars. Þessar greiðslur höfðu alltaf hækkað í samræmi við aðrar launahækkanir. Nú allt í einu var þetta samkomulag rofið og greiðslur frá í júlí 1987 voru enn sömu þegar komið var fram í febrúar 1988. Ingimar Ingimarsson, sem hafði verið aðal samningamaður félagsfréttamanna þegar hann starfaði sem fréttamaður, var allt í hinn orðinn versti óvinur þeirra kjaralega séð. Í kringum mál þetta urðu enn mikil bréfaskipti, fundarhöld og leiðindi. Það var allstaðar verið að sauma að fréttamönnunum og gera þeim lífið leitt. Nú eru líka fréttamenn sem önnuðust Kastljóss allt í hinn og lotnir annast allar þýðingar sjálfir en að greiða úr eigin vasa þeir fengið aðstoð. Þetta voru leiðileg mál vegna þess að kjör fréttamanna voru slík að þeir höfðu einfaldlega ekki efna á því að taka á sig umtalsverða kjara skerðingu. Útvarpsstjóri vann líka leynt og ljóst að því á þessum tíma að ýta mér úr fréttalestrinum. Hann gaf þá skýringu að ég veri ekki nógu góður lesandi og Guðni Bragason væri besti lesandi sem við hefðum á fréttastofunni og gat ég verið honum sammála það. Mér fannst þess vegar hart að kynja því að ég veri ekki nógu góður til að lesa fréttir og vissi að sjónvarpsáhorfendur voru ekki sammála við útvarpsstjóri í þessum efnum. Þetta var bara einn liðurinn í því að þrengja að mér og greinilegt var að Markúsi hafði þótt að þið vestamál þegar ég drói uppsvöld mína tilbaka þess að hann var búin að lofa Sigrunu að hún fengi starf mitt eins og síðar átt eftir að koma í ljós. Ég leti á skærunda lönd og leið. Ég vissi hvaða manngerð Ingimar hafði að geyma en vissi þó að það var ekki hægt að saka hann einan hinar óvinsælu aðgerði sem greipið var til. Það logaði allt í illdeilum út af honum og til marks það voru út eldrastjórar búin að skrifa formlegt bréf til Péturs þar sem óskaðar eftir því Ingimar hætti að skrifa fundargerðar að fundum sem haldnar voru þar sem í þeim var svo mikið rangtúlkanir og falsanir. Það gat raunar ekki farið nema á einn veg með Ingimar. Hann var látinn fara úr starfinu nú í haust en Markús Örn bjargaði æru hans með því að fá Boga Ágústsson til að aumkast yfir hann og fá honum störf á fréttastofu sjónvarps í stað þess að senda hann upp á fréttastu útvarps eins og til hafði staðið. Nú líkur þá 13. lestri. Æsi spennandi 13. kafli. Næst síðasti kafli bókarinnar kemur brálega á netið. Hann heitir Yngvi Hrafn í snörunni. Þína skál. Sjáumst fljótt.